S'il y a bien un truc de fou avec le foot, c'est qu'on peut tous chanter la même chanson en boucle pendant un mois sans capter un seul mot des paroles. Avouez, vous n'avez aucune idée de ce que ça veut dire. Mais ce n'est pas grave, ça gagne quand même des milliards de vues. Aujourd'hui, on va parler du plus grand hold-up musical de l'histoire, les chansons officielles de la Coupe du Monde. Les royaumes, les rois, les trésors, à travers les âges, à travers les voix. C'est l'histoire qui bat dans nos doigts. Oh, Oscar, retourne de nous encore. Les royaumes, les rois, les trésors, à travers les âges, à travers les voix. C'est l'histoire qui bat dans nos doigts. Avec les sourires des pop stars et l'ambiance, on est tous copains. C'est un monde de requins. On parle de guerre marketing, d'artistes locaux totalement boycottés, de fiascos artistiques légendaires et de choix de casting. Sortez les vuvuzelas. Aujourd'hui, on démonte la playlist du football, de la nostalgie des années 90 jusqu'au grand n'importe quoi algorithmique de la Coupe du Monde 2026. Allez, c'est parti. Techniquement, la première chanson officielle date de 1962 au Chili avec El Rock del Mundial de Los Rambles. C'était sympa, ça dansait le twist, mais ça restait très local. En 1966, l'Angleterre va inventer la première mascotte avec la chanson World Cup Willie par Lonnie Donegan. Et pendant des décennies, les hymnes ressemblaient à des musiques de fête de village. En 1978, l'Argentine va faire appel au légendaire Ennio Morricone pour un hymne purement orchestral. En 1982, l'Espagne va engager le chanteur d'opéra Plácido Domingo. En 1986, au Mexique, on commence à ouvrir les vannes avec le tube de club Hot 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 Darrow ou la chanson très solennelle A Special Kind of Heroes, chantée par Stephanie Lawrence. Puis, 1990 est arrivé. Tout commence vraiment en 1990. Les hymnes de la Coupe du Monde ressemblaient à des musiques de kermesse locales. Mais en 90, l'Italie veut faire les choses en grand. Il appelle Giorgio Moroder, le mec a inventé le disco, fait des tubes pour Donna Summer et les musiques de Scarface. Autant vous dire qu'il n'est pas là pour trier des lentilles. Il recrute deux rockers italiens pour chanter Un'estate italiana, Nottimo Guichet. Et là, c'est le chef-d'œuvre. La chanson ne parle même pas de football. Elle parle de l'été, de romance, de nuit blanche. À cette période, il y avait zéro polémique, que du love. Profitez-en d'ailleurs, parce que ça ne va pas durer. En 1994, la Coupe du Monde va débarquer aux États-Unis, un pays où à l'époque, le soccer est un sport pratiqué uniquement par des enfants de 8 ans les samedis matins. La FIFA va demander une chanson. L'Amérique va dire « Ok, on va leur foutre du gospel. » Ils vont sortir Gloryland. C'est puissant, c'est très beau, mais on dirait une musique d'église pour récolter des fonds. La FIFA a senti le bid arriver. Alors, qu'est-ce qu'ils font? Ils paniquent et décident d'adopter de manière semi-officielle le morceau We Are the Champion de Queen, sorti pourtant depuis 1977, pour sauver la mise et donner une bande-son digne de ce nom en remise de médailles. Quand tu es obligé de piquer un tube vieux de 17 ans à un groupe de rock britannique pour animer ton mondial américain, c'est qu'il y a vraiment un tout petit souci de direction artistique. Arrivé en 1998, la France. Et là, messieurs et mesdames, l'industrie de la musique va changer à jamais. La FIFA confie la chanson officielle à Ricky Martin. Le morceau s'appelle La Copa de la Vida ou The Cup of Life, produit par Desmond Child et Robbie Rosa. Les mecs derrière les plus gros tubes pop des années 90. Le titre est une bombe atomique.
Le refrain fait littéralement 3 mots. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. C'est universel. C'est imparable. Tout le monde peut le hurler, que tu sois ivre, sobre, dans un stade. La prestation de Ricky Martin au Grammy Awards de 1999 va d'ailleurs déclencher ce qu'on va appeler l'explosion pop latino aux États-Unis, ouvrant donc la voie à Shakira ou même à Enrique Iglesias. Mais attendez, c'est là que le premier gros drama va commencer. La FIFA, dans sa grande schizophrénie, bien sûr, parce que c'est ce qu'ils sont en fait, avait aussi commandé un autre hymne officiel assez distinct pour le protocole cette fois-ci. La cour des grands de Youssou N'Dour et Assel Red. Une très belle chanson, hyper engagée sur la tolérance et la paix. Sauf que Ricky Martin est arrivé avec ses percussions de type afro-cubain et les déhanchements qu'on pouvait avoir dans la musique, et il a complètement annihilé le morceau de Youssou N'Dour et Assel Red. La FIFA a compris une très dure loi du marché. Le grand public s'en fout littéralement de la paix dans le monde si le rythme ne fait pas bouger les fesses. Et ce n'est pas tout. 1998, c'est le plus grand n'importe quoi des morceaux parallèles. On a l'hymne instrumental officiel instrumental de Dario G, Carnaval de Paris, avec ses cornemuses iconiques. On a aussi le compositeur Jean-Michel Jarre qui s'associe à la star japonaise Tetsuya Komuro sur Together Now. Et surtout, l'équipe de France adopte comme hymne officieux la reprise de I Will Survivor de Gloria Gaynor par le Hermès House Band. Un morceau qui n'avait rien à voir avec la FIFA, mais qui est resté gravé à jamais dans l'histoire de la France. En 2002, premier mondial en Asie, co-organisé par la Corée du Sud et le Japon. Pour plaire à la fois au public asiatique et occidental, la FIFA commence sa stratégie de fragmentation. D'un côté, ils veulent du prestige. Ils confient l'hymne officiel instrumental à Vangelis, le génie grec qui a composé la bande originale de Blade Runner et Chariot de feu. Le mec nous sort Anthem. Un morceau électronique orchestral épique qui ressemble plus à un bande-son de film de science-fiction cyberpunk qu'un truc qui a rapport au football. C'était ultra futuriste et assez incroyable. De l'autre côté, pour les radios, ils prennent la chanteuse pop américaine Anastasia avec le titre Boom. Une chanson pop rock, très début des années 2000, énergique, mais totalement oubliable. Et pour être sûr de cocher toutes les cases, la FIFA sort aussi une version pour le public asiatique avec Let's Get Together Now, chantée par un collectif d'artistes japonais et coréens, et une version latino-américaine avec Vamos al Mundial de Jennifer Peña. C'est le début de l'ère industrielle, la musique devient un produit sectorisé par continent. En 2006, la Coupe du Monde en Allemagne. Le pays veut montrer un visage accueillant et festif, loin des vieux clichés historiques. C'est l'époque de Sommermärchen, ce qui signifie le conte de fées d'été. Pour la musique officielle internationale, la FIFA va jouer la carte de la sécurité absolue, voire de l'ennui mortel. Il engage le groupe crossover classique iDivo, 4 chanteurs d'opéra en costume 3 pièces, produits par Simone Cowell. Et d'ailleurs, c'est eux qui ont chanté avec Céline Dion. Je suis ton étoile, va jusqu'où ton rêve t'emporte. C'est comme ça, moi je les connais. Du coup, pour ça, ils étaient en duo avec Tony Braxton. Le morceau s'appelle The Time of Our Life. C'est beau, c'est propre, c'est très lisse. C'est surtout parfait pour s'endormir avant le coup d'envoi. Heureusement, le vrai hymne de ce mondial sera local. La FIFA va valider Zeit das sich was dich Celebrate the Day, porté par Herbert Grönemeyer, la plus grande star du rock allemand, en feat avec le duo malien Amadou et Mariam. Le morceau mélange l'allemand
le français, l'anglais et le bambara sur un rythme rock africain survolté. Résultat, c'est le moment de l'espoir. Le morceau classique d'Idivo est totalement oublié, tandis que le limb rock de Gronny Mayer enflamme toutes les fans zones du pays. L'authenticité locale a terrassé le produit marketing global. Oh, et n'oublions pas le coup de génie marketing de Shakira à cette période, qui va squatter déjà l'événement en sortant une version spéciale de son tube planétaire If Don't Like Bamboo. Miss, pour la finale, elle préparait en fait son coup d'état. Nous y voilà, 2010, l'Afrique du Sud, le premier mondial sur le sol africain. Un événement historique majeur. Le continent africain regorge d'artistes légendaires et de styles musicaux incroyables. La FIFA se réunit donc dans ses bureaux suisses, réfléchit très fort, encore et encore, et annonce l'hymne officiel sera chanté par Shakira, une Colombienne. Et là, c'est le scandale absolu. Une énorme polémique va éclater en Afrique du Sud. Les syndicats d'artistes et les citoyens s'insurgent. Vous venez faire la fête chez nous et vous donnez la vitrine mondiale à une star de notre continent. L'hymne officiel protocolaire Sign of Victory de R. Kelly avec les Soweto Spiritual Singers se retrouve complètement relégué au second plan. Et vu les casseroles judiciaires qui tomberont plus tard sur R. Kelly, la FIFA a rapidement essayé d'effacer ce morceau de l'histoire. Mais le vrai twist de Waka Waka, This Time for Africa, c'est que ce n'est même pas une chanson originale de Shakira. La structure, le rythme et le célèbre refrain sont copiés-collés d'une chanson militaire camerounaise de 1986 créée par le groupe Golden Sound, appelé aussi Zangalewa. Shakira a pris le morceau, y a injecté une production pop globale de Major et a invité le groupe sud-africain Freshly Ground sur le titre pour tenter d'éteindre l'incident de la polémique culturelle. Le hold-up est parfait. Le morceau cumule plus de 3 milliards de vues et devient donc intouchable. Et pendant ce temps, le sponsor Coca-Cola réalise le coup de l'année en sortant son pop-in promotionnel Waving Flag du rappeur canado-somalien Knan en duo avec David Bisbal pour la version espagnole. Écrit par un fils de réfugié somalien, ce morceau vibrant sur la liberté et la résilience va devenir le véritable hymne de cœur des fans dans la rue. Et c'est d'ailleurs le mien. He's the fire, he's the leading, take me higher, he's the champion, he's the... Allez, c'est bon, faut que j'aille, je continue la vidéo. Si 2010 était un braquage culturel réussi, 2014 au Brésil est un désastre industriel absolu. Le Brésil, les gars, la terre sacrée de la samba, de la bossa nueva, du reggaeton, de la fête qui transpire l'âme et le rythme, des couilles. La FIFA, fidèle à elle-même, choisit Pitbull. Oui, Pitbull, le roi de la pop générique de boîte de nuit de Miami, accompagné de Jennifer Lopez et de la chanteuse brésilienne Claudia Leite. Ils sortent We Are One, Olé Ola. Les Brésiliens rejettent violemment le morceau. Sentant donc le naufrage arriver, la FIFA va sortir en panique une deuxième musique officielle, La La La, Brésil 2014, encore par Shakira, en feat avec Alinos Brown. Et l'histoire est cruelle. Le morceau de Shakira, beaucoup plus rythmé et authentique, va surclasser complètement le titre officiel de Pitbull dans les charts. Même l'hymne officiel protocolaire Da Un Jeito avec Carlos Santana, Avicii et Wyclef Jean, ou la chanson de la mascotte avec Arlindo Cruz, Tatum Bondebula, n'arrive pas à sauver le mondial musicalement.
En 2018, direction la Russie. Contexte politique glacial, tension maximale avec l'Occident. La FIFA essaie de faire diversion en sortant l'artillerie lourde hollywoodienne par la chanson officielle Live It Up. Ils réunissent Will Smith, la star du reggaeton Nicky Jam et la chanteuse albanaise Era Istrefi. Mais le vrai phénomène de 2018, c'est le glissement définitif du pouvoir. La chanson officielle de la FIFA se fait totalement détrôner par deux morceaux extérieurs. D'un côté, l'hymne commercial du sponsor Coca-Cola, Color de Jason Derulo, et j'avoue que dans le temps là, c'était une dinguerie, décliné en dizaines de versions locales avec des artistes du monde entier comme Maluma ou Dossi. Et de l'autre côté en France, un morceau sorti de nulle part, détruit tout sur son passage. Ramenez la coupe à la maison, allez les bleus, allez, faites-en presque vous. De VG Dream. Ce titre n'avait absolument rien d'officiel au départ. C'était juste un artiste français qui avait envie de motiver les troupes françaises, qui leur disait lorsque vous gagnez la coupe là, je vous balance la chanson. Oh là là. La FIFA a officiellement perdu à ce moment-là le monopole de la musique de son propre tournoi parce qu'une autre personne est venue détrôner une personne qui n'était même pas dans le cadre de la FIFA, qui n'avait jamais été appelée par la FIFA. En 2022, la mondiale au Qatar atteint des sommets des controverses politiques. Droit des travailleurs migrants, droit LGBTQ+, stade climatisé au milieu du désert. Niveau communication, la FIFA avance sur des œufs. Et pour éviter qu'un seul artiste ne subisse le feu des critiques ou le boycott, ils ont adopté une stratégie assez radicale. Ils suppriment l'idée d'une chanson unique et lancent pour la première fois une bande originale complète, multiculturelle, gérée par le producteur Red One. Tu peux toucher le public afro-américain et nigérian. Voilà Raya Raya Better Together avec Trinidad Cardona et Davido. Tu veux capter le public francophone et latino. Voilà Arbo, porté par Gims et Ozuna. Tu veux faire du buzz pur et dur. Voilà Tukotaka avec Nicki Minaj, Maluma et Myriam Fa, un morceau devenu un mème mondial à cause de son refrain ultra répétitif. Mais le coup de génie absolu de la FIFA s'appelle Dreamers, interprété par Jungkook, le membre star du groupe K-pop BTS. Les fans de K-pop étant l'armée numérique la plus puissante de la planète, le morceau bat tous les records de streaming en quelques heures. Look who we are the dreamers, we make it happen. Des millions de personnes qui n'ont jamais regardé un match de foot découvrent l'événement uniquement par leur idole. Ce n'est plus à ce moment-là de l'art, c'est du trading, des hautes voltages où on ne gagne pas de l'argent. Et on arrive enfin notre année à la Coupe du Monde 2026. Oui, j'ai dit notre année, Jean, le Bénin n'a pas organisé, il n'y a pas de souci, d'accord? Je sais qu'il n'y a pas de souci. Un jour, on sera qualifié et vous allez le lire. Le tournoi vient de commencer en Amérique du Nord, USA, Canada, Mexique, 48 équipes. Il y a plein de polémiques autour. Ici, on est venu parler de la musique. Un truc gigantesque. Et pour l'hymne officiel, la FIFA s'est dit, pourquoi choisir un genre musical quand on peut tous les mettre en même temps? Comme si le comportement avait changé. L'hymne s'appelle DNA, Modern Game. Les mecs ont mis dans la même pièce Andrea Bocelli, un chanteur d'opéra italien, David Guetta, qui va nous foutre un gros drop électro, Megan Thee Stallion, du gros rap américain bien lourd, et Ejae de la pop coréenne. Le truc aussi, c'est que ça s'écoute quand même dans un stade à près de 100 000 places. La vraie info, le plus gros drama de 2026, c'est le retour de notre reine. Shakira est revenue, Shakira. 16 ans après Waka Waka, elle revient avec le titre Die Die, en feat avec la star nigériane Burna Boy.
Sauf qu'on est en 2026 et plus rien ne passe. Non, on ne se tait plus. À peine le clip est sorti que les réseaux sociaux ont explosé. La polémique, c'est quoi? Beaucoup de gens accusent le clip d'être ultra cliché et paternaliste. Les visuels montrent des décors de désert et des imageries hyper stéréotypées de l'Afrique. Sur Twitter, ça se clash dans tous les sens. Certains crient au racisme et au colonialisme marketing, d'autres disent que c'est juste un clip de pop grand public. Bref, Shakira a quand même réussi son exploit d'avoir une polémique en 2010 et en 2026. Pour la même raison. On peut toutefois dire aussi qu'elle est assez constante dans son art. Et on adore. Voilà pour ce tour d'horizon. Au final, qu'il soit génial comme en 1990, opportuniste comme en 2022 ou complètement chaotique comme en 2026, ces chansons finissent toujours par faire partie de nos vies. C'est d'ailleurs le pouvoir du foot. Dites-moi en commentaire quelle est votre chanson de groupe votre chanson de la Coupe du Monde préférée de tous les temps. Et si vous pensez que le feat Bocelli, Megan Thee Stallion est le pire ou le meilleur truc de 2026. N'oublie surtout pas de lâcher un petit pouce bleu, un like, de commenter, de vous abonner pour ne pas rater bien sûr mes prochaines vidéos parce que normalement, si tout va bien, je démarre ma série de l'été le dimanche prochain. On se retrouve très vite. Prenez soin de vous. Ciao. Let's play football.